Magithiũrũrũka mũgithini wa kambeni cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Makueni, atongoria arĩa manyitĩte mbaru mũnini wa president nĩ mamenereirie mũcemanio ũrĩa ũgũtabanĩtio thingira-inĩ wa iregi wa Sagana, makiuga muoroto uma tu gũthũkĩria Ruto rĩtwa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mbere ya gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩtigĩtie mĩeri 6. Anakusanya watu Ikulu na kwenda kuwa kwaya master ya kuimba, yote inawezekana bila Ruto. Uhuru, hiyo sio kazi ya rais. Nimwambie, hiyo ni kazi ya rais kweli? Kazi yako ni kutuambia maendeleo iko wapi, utatupeleka wapi, tutafanya nini. Nikamuuliza, mnaenda kuongea juu ya bei ya mafuta ambayo imepanda juu ama bei ya mkate ambayo imepanda juu? Wakaniambia hapana, wanaenda kuongea wenye wataangusha Mheshimiwa Ruto. Thutha wa president kuga thirikari yake nĩ ĩteithĩtie kwandandũra ũrĩmi, mũmbunge wa Gĩkũyũ augĩte ng'aragu no ĩrahotomia Akenya o ũndũ ũmwe na thogora wa igũrũ wa irio. Kilimo imeimarika rais, na fertilizer yenye ilikuwa 2,500 leo ni shilingi 6,000. Rudi chini mahali wa Kenya wako, uelewe wa Kenya wanaumia. Tutahakikisha ya kwamba mambo ya kilimo, maji ya kulima, maji ya mifugo, maji ya irrigation, mambo ya mbolea, mambo ya mbegu, tunasaidiana ndio kila mkulima awe na uwezo wa kuzalisha mazao zaidi. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩthiĩte na mbere gũtĩtĩrithia atĩ Ruto nĩ anyitĩte itemi inene harĩ ũkũria wa bũrũri rungu rwa thirikari ya Jubilee. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kenyugo Mwaura. Pamoja. Nataka kusikia